De je to cia mate, Pak Ibu, de to cia mate. Cuma mitaumi, mitaumi nasaba, weh, iya mana ko to mate na malalo mopi je. Magani jero empang-empangnge, magani jero kasi galungnge, magani jero kasi otoe. Makkadai anakna desa na marigaga, Pak, mateki mega mokki je bagi je. Iya tau de panangka na botting nasabai di pajetto botting je. Iya mana hako mateki. Makkadai jandai de pajetto mallakka iye. Iye, de, de. De to ga janda ko kampung Bora, de to gaga. Oh. Hah, mega? Oh, de ga. Nasaba, njopa tu to botting, Pong. Jauh mo jolo mala tu nyawaku, Pong. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinlah, Pak Ibu, yang namanya kematian, apa kata Allah? "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. Iya. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya tu rupa tauwe pura engka manenna ajjalenna, batasna, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya tu disanga ajal batas. Iya. Tapi biasa ialah bahasa Ogi ni, nadapi ni ajjalenna, padahal ajal itu bahasa Arab. Artinya batas. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura napattantuang Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." De nawedding maju makkotoparo, de nawedding mundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Punna niami parentana Karaeng Allah Ta'ala, nakarae malakal maut. Eksekusi minjo atangku ri anu ri Kampung Baru. Inai pa, nakanai baji. Ih, kamu memang. Ngapa? Nakana eksekusi mi. Iya, ibaji. Ngapa? Nasaba nadapini batas pura napattantuang Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu pekkogi batena mappoji lakkainna. Gaga lakkainna? Oh, anak dara. Namu pekkogi batena mappoji keluargana. Ini mana tu keluargana kita? La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Iya. Apa tu nu carita? Katti acara makalina acara matu. Di landang-landang. Iya, pangka-pangka itu landang-landang. Iya, landang-landang di. Iya. Iya, ladda-ladda. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Pokoknya, Pak, ya, ko ennenni pulona umuruta sampai 70 tahun, benneng yaseki, Pak, Ibu, Pak. Apa? Benneng yaseki, Pak, 60 sampai 70 tahun, Pak. Sangking-sangking, anu. Sani uruta, de, Pak. Ya. 20? Oh. Tuli melo to mancaji ABG. Pai. Masya Allah. 60, 70 tahun, Pak. Iya, ko ennenni pulona umuruta, Pak, na depa nengka talejai masigi, Pak. Apa? Apa? Ennenni pulona umuruta, Pak, mana talejai masigi. Hati-hati. Tapi aja tosi tatajengi umuruta 60-na taung. Nasaba iyaro amateangnge, Pak, Ibu, de'na makkita umuru. Iya. Iyaro amateangnge tania to malasai mate, tania. Bennengngi tu malasai mate, mate manenni to ke rumah sakit. Seandainya tomatoae mate, mittani mate no herre. Ardi? Seandainya tomatoa mate. Ih, maittani matena. Wingeng. Tapi tania, Pak Ibu. Anak-anak e. Hai. Tau ilalang lagi wattanna indokna mate. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jangan mengira bahwa nanti di umur 60 kita mati. No, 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 no. Wasa makkada ke onna bahasa Arab, bahasa Inggris ga. Asal engka moje no, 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 na. Ih, gitu. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati tidak menjadi masalah. Iya. Nasaba malagai, iya ro mati ceyaki. Ikhlas ki, de je to ikhlas. Like and dislike apa? Terus mau sanganna tu teh, like and dislike. Tapoji, de tapoji, Pak Ibu, yasengnge amateang. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul." Tapala maneng itu ya. Nasaba magi, anak-anak mupi na yang kalinga ceramah. Kullu nafsin zaikatul. Tapala maneng tu. Iyanatu biasa engka tau, yuk, bioko benena, Pak. Makkedai lakkaina e, "Mangapa ko?" Tello tu matasi ya, nasang kemae nakana ri balana i baji. Ai, iko na, iko mo. Ai. Makkedai lakkainna, "Iko na lao, iya le moje tu tuli napakoli-koli ustaz ko matasi ai." Iya ko tania suruga naraka, lemi itu napau tu, nonoko. Bosan na mangkalinga itu ustaz itu, dia lemi itu napau. Masya Allah. Iya ro agama ipakoli-koli memang, Pak. Iya ro agama ipakoli-koli memang, Pak. Ipakoli-koli lagi na malilu ko tu, soding. De to ga seng soding, de to ga. Oh, tabe, tabe. Tabe, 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 lo nampak orang. Oh, mati ni. Oh, mati ni. Tabe, isele, isele, isele. Ipakoli-koli itu lagi na malilu ko baso. Itu kan seng baso. Iselesi, iselesi. Iya, pokokna aku ni, Bang. Iya, ro agama ipakoli-koli memang, Pak. Cok. Dia kapang kau kara kacok. Iya. Kan makkada macco. Nabi Nuh, tabe pai. Oh, besi. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Lasota. Tahu. Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nabi Nuh. Engka to ko kacceng pangatasi makaraka kenal Firaun, nasang kenal, nasang, oh, belo karewa matiga iya. Engka keluargana Firaun okko. Masya Allah. Engka to pura kutanai makaraka kenal Abu Bakar As-Siddiq, nasang kenal Ustaz, makaraka hehehe sotta. Pak Abu miatu. Nasang kenal di mana? Makkada kenal di mall, makkada, oh. Aja maccarita mall. Engka pengalamanku ya ko mall, Besti. Ah, Besti. Engka pengalamanku ko mall, Bunda. Tama ka okko mall. Wah. Mita manaha tomatoa 73 taung umuru'na. Oh. Siapa ni umuruta? Oh. Siapa umuruta? Siapa ni umuruta? Ya? 63. Oh iya. Sangking-sangkinganna naki. Tanya mani sangking. Iya, makko memang, Pak. Iya, konna ni pulona taung umuruta, Pak. Ai. Tatajeng ni oto pasangking, maksudna. Tatajeng ni malakal mau. Manessani tu. Iya ko to matoa pasti ni mate, iya ko to malolo belum pasti mate. Maksudnya depa na pasti mate malolo. Tapi kajaki. Iya ko to matoa pasti ni mate matoa. Tapi iya ko to malolo belum pasti mati. Maksudnya belum pasti mati malolo. Wedding jaji matoa pi na mate. Tapaham ko je? Tapaham ko je? Ayo, ayo. Nasaba iya, ko tomatoa tidak mungkin mancaji malolo ki, wae. Ih. Apa sih? 73 taung umuruna, weh, Masya Allah, tama mopi okko mulle. Bae, napake apa bainena, Masya Allah. Mesrana natoamu. Bukan, apa nih resepnya nih sampai mesra sekali kucing ini, an? Weh, apa nih resepna kattena mesra sekali ki siagang ibu kan asa? Niga mesra makkeda, weh, kuperhatikangi. Yolo mopa nawitaki makkeda, weh, katuju tu matu, liwa mesrana siwa bainena. Nasa tania je, nasa mesra itu makkeda agi, asa tania mesra. Natuli tapake je tu baineta e. Nasengimi nasa kupake nasaba panna-panna uleppasang maka iga balancana. Wah. Tau sekke. Oh, Besti. Deto gaga to sekke ko Kampung Baru? Engka? Tabe, iya ko engka urane sekke ko Kampung Baru, tabe, Bunda Besti, millau tulunga, aja taparakai. Aja taparakai. Ya, Ustaz. Bawa yokko tu engka ke jembatan luang-luang apa? Iya, bawanya ko tu jembatan nalo sape. Yokko nadapi di tengah sokkang ino. Tokka ino. Degaga tu guna-gunana urane sekke, Pak. Apa? Degaga guna-gunana tu urane sekke, Pak. Iya. Bahkan iya tu urane sekke masolikang iti laia nalena. Itu betul. Ai, mapa nangko, pada kenro dasarna pertanggungjawaban itu ada musa masolikang iti laia na iya tu urane sekke. Tapi, Pak. Iya ko to sekke, Pak. Loki jokka-jokka ko pengadilan agama. Siare-are tau, Pak, massarassi bawa bainena gara-gara apa? Saya sendiri yang dapat, Pak, di pengadilan. Magaki? Eloka massara. Karaka, tapakanjaki wi. Engka naga anata. Engka naga. Karaka pakanjaki na segaide. Makaraka magi na meloki massara. Sekke. Nah, tapi nasessajinna. Masya Allah. Bapak, Bapak. Kalau seorang istri, Pak, gara-gara sekke tana mengadu di pengadilan agama. Tapi, siaga nawaja benita, Pak? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bapak, istri kita membayar uang pengganti berapa, Pak? Siaga nawaja, Pak? Di sigat taklif, Pak. Engka mo ka sigat, apa dulu? Siaga nawaja, Pak, ya ko mele maguga beneta, Pak? Ko bangilaka? 10 sabbu. Siaga linna iti e? Ya? Iti lai siaga? 60, 50. Artina masolikang iti lai na idi. Iya ko sekke ki, Pak. 10 mi sabbu engka tappa ko pengadilan agama. Kalau istri kita menggugat cerai karena sekke, 10 mi sabbu nawaja, Pak, jatuh talak siaga, Pak? Jatuh talak. Bu. Degaga guna-gunana tu urane sekke, bahkan tabe padi, tabe padi, melo dampang padi. Serius. Bahkan iya tu urane sekke, tabe padi, salah satu penyebabnya seorang laki-laki disiksa di alam kubur itu karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Angkalinga, Pak. Oi. Oh, Pak. Angkalinga. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iya, jokka sibawa sahabana, makkeda Nabitta, "Sahaba, aga yolomu jokka? Engka je tu kiburu yolomu." Makkeda Nabitta, "Dua kuburan di depanmu, wahai sahabatku, kedua-duanya penghuni kubur itu disiksa oleh Allah." Makkeda sahabat, "Mappanengka ya Rasulullah?" "Iya, laki-laki dan perempuan." Makkeda sahabat, "Mage na sessai lapung urane, Puangnge?" Salah satunya apa kata Rasulullah? "Iya na urane mi nasaba sekke i lokko ri anak indo anak." Oh. Oke? Ngapai, Bang? Ngapai? Kemudian selanjutnya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, maga si kasina sesse lapung urane mi?" Tapi tapangaja, Pak. Makkeda Nabitta, "Iya nai lapung urane mi isesse ko kuburu'e nasaba gara-gara cappa wai teme." Apa? Apa? Gara-gara cappa wai teme. Biasa ko pura ki teme, Pak. Ikan datte baun. Itu, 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 itu. Napaguru ki agamata, Pak. Oh, megurane. Tapi tangkalinga, tangkalinga, Pak, de, tangkalinga, de, Pak, de. Napaguru ki agamata, yako pura ki teme, yako de gaga wai, mala ki daud-daud tellu lampa, Besti. Daud-daud. Aja mu bawang. Sappaki wai na, sappaki wai. Yako de gaga wai, daud-daud tellu lampa napaguruangi agamatae. Pokokna dau. Bagaimana caranya? Tabe. Tabe. Cara membersihkannya bagaimana? Yako pura na ki teme. Daun yang pertama, pole yawai, isorong ilo yolo. Cek. Daun yang kedua, tabe, dari atas, isorong ilo yolo. Daun yang ketiga, tabe, ulunna La Soding. Boroi. Jadi ko de gaga wai daud-daud. Cuma hati-hati ki ko mappile ki daud-daud. Mana coba? Engka ga macam bulung-bulung. Maka tu sini manrasa. Natanya nutta. Magai. Ini manrasa. Nalena jero boro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, de gaga wai, de to gaga daud-daud. Iya ko de gaga wai, de to gaga daud-daud, batu, batu. Pak, batu. Engka tu napake mappondasi tukang itu. Matarang itu. Maksudnya batu-batu makanja e. Iya ko de nagenna tellu, siddina, ko pada pajaguru siddina. Iya no tapu-tapu tara. Pattamani, pattamani ko purai. Iya ko melo naki mala wai jenne, bissaiwi jolo ni. Bissaiwi jolo. Padi? Kita be, aguruangi, Pak. Dasar iya, Pak. Inilah pelajaran toharo. De apa jadi koto teme. Hati-hati ki, hati-hati ki. Iya ko de gaga wai aja mupapatta-patta bang. Sure-sure malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Nabi Nuh, toli susi ko Nabi Nuh. Di? Patete asirani, jadi toli susi. Magai. Tete asirani. Nabi Nuh alaihi salam, Pak Ibu. Iya. Ngapa, eh? Manyameng kitu idi tuda-tudanya. Ih. Nabi Nuh alaihi salam 900 na taung, Pak, eh. 900 na taung maccarama, Pak. Tabayangkan, Pak. Siddi mi judul ceramana Nabi Nuh. La ilaha illallah, aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Aja musompai ko tania Puang Allah Ta'ala. Bajanna si 900 na taung, Pak, napakoli-koli Nabi Nuh. Siaga mi tau maccio? Kurang lebih mi 90 na taung. Itu artinya setiap 10 tahun siddi mi tau maccio okko Nabi Nuh. Jadi mawatang itu agamae, Pak. Mawatang itu maringkalingai ceramah, Pak. Sukkuruki yang kayak hadir. Susah itu mendengarkan nasihat agama, Pak. Iya. Pa yalemme tuli po, yalemmo ji tuli mapikkiri jadi. Kamu kok kira kok? Di? Yalemmo itu napa kuli-kuli. Ternyata kita hadir di tempat ini itu karena hidayah dari Allah Ta'ala. Hidayah. Opa. Opa. Hidayah. Oke. Kema hidayah. Oh. Ibu Dayah nih ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kematian tidak menjadi masalah, Bapak Ibu. Ya, Ramadan ini menjadi masalah. Iya. Yang jadi masalah, purani gai passadia alewe menuju kematian ini yang jadi masalah. Iya. Apa? Apa? Purani gai passadia aleta, Pak? Iya. Ayo. Ayo, passadia aleta. Iya. Nasaba makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena almarhumah Ibu Baji. Tau makanja iya, insyaallah. Mapa tasseng sas na de tu jitu sussengnge. Arena lagi baji. Tau baji mi. Hadir ki pae belum tentu idi mate, Pak, makkoi ganna tau hadir, Pak, belum tentu. Iya ko de nangka tolo mattasia pari wattu tette. Pasti makkedai tau, "Tolo mattasia kenro, okko bolana Ibu Dayah." Contoh, contoh. Ko bolana Ibu Dayah. Mate ni kasi. De nangka la mate si pipa do. Iya, Pak, tahu, Pak. Iya, makanya selama kita hidup, Pak, nalengi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, hadirlah, Pak. Nasaba magi, naitaiki tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang membuat kita hadir di tempat ini, Pak, tapi itu karena Allah. Nasaba bajinanna Ibu Baji di mata Allah, makanya diketuk hati kita untuk hadir datang mendengarkan ceramah. Iya. Bukan persoalan bahwa Ustaz Besti yang ceramah, nah dia itu susing. De pa nangka tangkalinga ka mattasia, makanja ke jero aga. Iya, ternyata maja. Apa? Hah? Apa kanjaki? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapi Allah yang ketuk hati kita, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Rabb. Ba'da idz hadaitana. Setelah Engkau memberikan hidayah. Mudah-mudahan hidayah pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, wenni Pak Ibu, mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi, aku ada. Hah? Lanjut sih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kata Rasulullah, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu. Ri wattunna purani idio almarhumah. Lalu kemudian ipawalungiwi, lalu kemudian isampajangiwi okko masigita. Di, okko masigi sampajang. Tuh. Oh, okko boleh. Wattunna purani sampajangi, Masya Allah. Apa kata almarhumah Ibu Baji? "Qaddimuni, qaddimuni." Iyaro tukku anak-anak, Pak Ibu, biasa matoka magguru mallago. Cuma ko takkala menre sadakku, utakkacilla yase. De nulle no, no. Ih, biasa ya lappi adden no. Malappi allung. "Qaddimuni," kata almarhumah. "Oh, amure. Eh, puceng." Puceng, terus sama tulisan puceng. Iya, sapusing. Bis, iya. "Weh, sappo, qaddimuni, pasigaki na, pasigaki na mubawa aja na puaitaika." Iya. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko tau makan. Ayo. Oh, Besti. Iya, ko tau makan. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Oh, besti. Tau koro-koroang. Tau semua tu disanga koro-koroang. Kesenji. Kemainya ke kerennya ni kana koro-koroang, Ustaz. Kelanggereng aseng iro. Seorang istri yang besar suaranya kepada suaminya, koro-koroang itu. Oh, Pak. Itu, nalo, itu. Iya, ko engka makkunrai maloppo sadana, ko sadana lakkainna, koro-koroang itu. Hati-hati ki, Bu. Dosa loppo. Oh, besti? Dosa loppo. De nawedding maloppo sadanna makkunrai ko sadanna lakkainna. Dosa loppo. Oh, besti? Dosa loppo. Wedding mo maloppo sadatta, Bunda Besti, ko lakkai ban. Tau tongolo. Layar sentuh. Eh, batu kenai ko. Kulle ji. Tapi punna tena na tongolo tadi. Dosa ki. Oh iya, katongolo memang tongi, gora-gora ki, besti. Oh, naruntu ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tuli nagerra-gerra lakkainna, koro-koroang itu. Ibu. Itu orang kata gerra-gerra lakkaita. Oh, bali-bali itu. Eh, tabe, Ustaz, na de sisi ga najama sasi matinro-tinrona, namu de gaga najama lakkaita, Bunda, de nawedding. Nasi mati. Ngapai? Langngere mi rolo. Nappa ki melo sambung, itappa coddo si. Yallupai si. Apa si? Namu de gaga jama-jamanna lakkaita, Bunda, de nawedding, tacairi de nawedding. Iya. Aga to si matinro-tinro, namu melo matinro siulang. De, bennengngi melo matinro siulang lakkaita, Bunda. Jangan marah. Dosa loppo. De nawedding gerra-gerra lakkaiye, Bunda. De nawedding icairi lakkaiye. Masiga i mate. Lemah jantung ja itu idi uranewe kutuli tagarang. Ih, ih, ih. Hei, lemah jantung i. Itu nama si Padi? Apa? Ih, lemah jantung ki, Pak, to? Ih, kenapa mengaku nih? Nahargai mi itu. Masya Allah. Kenapa? Seorang istri dituntut berbuat baik kepada suaminya. Tidak ada hadis yang mengatakan, "Maka, suami, berbuat baiklah, taati, hormati istrimu." Tidak. Tapi istri yang diperintahkan oleh Allah, hormati, muliakan suamimu, bahagiakan suamimu. Mapparangka, Ustaz? Tabe tangkalinga, Bunda. Iya, jadi itu idi makkunrai malomo kita masuk. Gampang masuk surga perempuan. Tidak bertanggung jawab terhadap dosa-dosa siapa. Iya, karena aja jolo mucoddo. Iya tu makkunrai tabe, he, malomo tama suruga, cukup massempajang bawani, Bunda. Iya. Namun de tu massempajang sunnah. Yang kedua, cukup mappuasa ni okkolong Ramalang. Namun de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Mau tak? Apa murah-murah? Kalau seorang istri yang selalu membahagiakan suaminya di dunia, begitu dia meninggal dunia, nanti di yaumil qiyamah, seorang istri ini akan bebas memilih pintu surga mana saja yang dia mau masuki. Alhamdulillah. Istri tidak bertanggung jawab terhadap dosa suami, tidak. Istri tidak bertanggung jawab terhadap dosa anak, tidak, benar, tidak. Tapi yang bertanggung jawab adalah suami. Makanya mawatang kita masuk surga ini, Pak. Susah masuk surga. Nih, kenapa? Massempajang, Pak. De na massempajang ibu e. Ipalu-paluiki, Pak. Ipalu-paluiki. Engka mo gaji beneta? Dua. Cek, cek, cek. Oh, dua anak nah. Massempajang ki de' na massempajang ibu e. Ipalu-palu. Massempajangi, massempajang ibu e, tapi de' na massempajang anak-anak e. Ibalenderki. Ibalenderki, Pak. Massempajang ki, massempajang ibu e, de' na massempajang anak e. Ih, Pak, kita yang bertanggung jawab. Ibu. No, no, no. Tidak bertanggung jawab seorang ibu nanti di yaumil qiyamah di hadapan Allah, tidak. Yang bertanggung jawab adalah suami. Makanya hargai suamimu. Oh, Besti, hargai, bahagiakan dia, muliakan dia. Iya, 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 iya. Allah, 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 Allah. Maka masiga mate tu lakkaikku tuli garrai. Naiya tona makkunrai makkukkoe, Masya Allah. Terlambat cedde mi lisu lakkainna, oh, lo maneng na pintu pallana, na kunci pintuna, na kunci kamarana. Na ubbi maneng ni anana, "Eh, tau mana ko? Tau ngaseng ko?" Ya masih den jo nu bapaknu. Masih apa urusan. Oh, iya, engkani kasi lakkainna. Oma, akkadai anakna. "Eh, mama, mama, ada mi bapak bilangi oma." "Ai, kamu kebukai." Cek, cek, cek. Nappita toi kaddona. "Sayang." Makkedasi, makkedasi anakna. "Eh, mama, mama, bilangi bapak, sayang." "Ai, kamu bukai." "Eh, bukai." Apanna de' mubukai. Wih, loi nabukka. Maklum, makkunrai pabbicci kapan nennaka. Loi nabukka pintuna. Iya, marekka, ya, marekka. De' nangka nalengi oli pintuna. Nabukkana pintu, ki, "Pergi ko! Pergi semua apa kalau salah? Itu apa kau mau kakak iwe aku tak terima rumah ini." Naciori tama lakkainna ko kamarae. Makkeda lakkainna, "Mate ni lampu e, to mopi radio e." "Annanna mopi ya." Ih, radio pokka manengi. De' gaga ko Kampong Baru, di. Okko mi Kampong Tua mi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Besti. Tabe appalang lopona makkunrai tania ko sempajanna mo. Appalang lopota Bunda Besti tania okko puasata mo. Appalang lopota Bunda tania okko sedekkata monro. Tania okko sakka e monro, tania okko hajjita monro, tania okko umrata monro, appalang lopona makkunrai. Embo itu pale, Ustaz. Appalang lopota Bunda engkai okko lakka. Surganya perempuan ada sama suami. Kalau suamita tidak ridho, Bunda, wih, neraka onrong. Eh, apa itu? Oh, Besti. Iya, ko maria lakkaita ko mati ku, wih, Puang, nala deceng muala ni, wih, dia panenna, panenna, panenna. Itu artinya suamita tidak ridho, Bunda. Tapi ko mate ki, Bunda, ya Allah, liwat tu kasi kupojinna, kasi baineku. Tapi liwat pi tapojinna, Pak. Wih. Tapasalame kasi, Pak. Tapastame ku ri surga. Luaskan kuburannya. Wih, Masya Allah. Insya Allah. Malaikat kabulkan. Ayo. Ayo. Makanya baik-baiki bapak. Tidak masuk ke surga kalau ndak bagus ki sama bapak. Ndak masuk ke surga, Bunda. Iya. Makanya perbaiki. Iya. Namu de gaga na jama. Magai. Tuli doi mi matanna. Aku mappekang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenroi monro appalanna makkunrai Ustaz. Mapa natania ko sampajanna, mapa natania ko puasana. Tabe tangkalinga benda. Cedde mani, cedde mani, cedde mani. 10 mani menne. Deh. Cedde mani. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Ayo. Apa sih? Biasa mau nonton-nonton kok kalau kita kasih nama jangan. Barang siapa, deh. Nappa ni melo kugas makkarasi bapak ede. Wah. Tabe ibu, oh besti. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang iko yasena mejange. Masya Allah. Engka lakkaita munda pole majjama, engka pole okko kantoroe. Nanre tu nanre tapassadiangi. Apa kata Rasulullah? Maka seorang istri akan mendapatkan pahala lebih bagus daripada pahala haji dan apa? Apa? Lebih baik kata Rasulullah daripada haji dan umrah. Pole maneng ni ke Mekah? Matu ngaseng maki ri Mekah, matu maki. Eroki mai ri Mekah, eroki. Tawi. Aja tapau-pau ya. Okko tomi Kampung Baru sulingka ku pau ya. Aja tapau-pau. Ya ko meloki masiga nabi Puang Allah Taala bunda lo Mekah tabe amalkan kini. Iya na tabawa rewa. Setiap sujud terakhirta, amalkan kini, baca kini. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Apa lami? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah harammu, ya Allah. Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Apa lami, Bu? Di sujud terakhirta, Bunda, salat sunnah gi, sempajang parellu gi, jangan angkat kepalata sebelum bermohon kepada Allah, berdoa kepada Allah, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal, apa lami? Oh iya. Ustaz, wedding jaji Ustaz, siapa lah makkokkoe Ustaz? Tapi pas puraki manre panada yang lupai si Ustaz. Panada kah matu? Ada kah? Ada. Panada. Oh, jalangkote. Iya, iya, itu kota matasi ya tauwe. Appat. Appat tu beppana to matasi ai. Iya ko tania panada jalangko. Iya ko tania jalangkote cantik ma. Iya ko tania cantik manis resoles. Ode. Salai. Pacocok ba. Pengalaman kaya muna macenne. Iya ko tania cantik mas. Mari, batu ke mai ki kate. Hah? Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Obisti, passadiangi kanrena burane tadi. Pahalanya luar biasa, Bunda. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, jenne inung. Baru, air inung. Iya ko de gaga kopi, teng. Iya ko de gaga teng, susu. Susu. Cocok. Iya ko susu cumi. Iya ko de gaga susu, wai pute. Wai pute besti. Cenne kebo. Itu ni kana pute kebo. Iya ko de gaga teng, de gaga kopi, de gaga susu, wai pute. Tapassadiangi, tatongko-tongkokang ko yasena mejangnge. Biasa mugi, Pak? Alhamdulillah. Dek. Oke, si. Apa Apa kata Rasulullah? Iya tuo rinungnge tapassadiangngi, iya ko engka lakkaitta pole kantoro'e, engka pole ko galungnge, engka pole ko empang-empangnge, engka pole okko dare, engka pole okko. Nainung itu ae tapassadiangngi, apa kata Rasulullah? Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa? Hei, hei, apa? 1 tahun lamanya. Ca, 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 ca. Pak Besti, iya tu naje makkunrai makkokkoe, Pak di. Masya Allah. Engka kasi pole ko dare e nagorai benena. Oma. Makkeda benena, aga je? Engka je ko bolana waddemmu e. Itu kaseng waddemmu apa? Kajilo-jilo to je, Oma. Akkada ki baco na jello si e, ore. Akkada ki. Mappakatulu-tulu to. Masya Allah. Ih, nagorai benena, Oma. Mboiki. Kenroki, kemaiki. Indah di bolana waddemmu. Eh, loppe ya. Terus mau tulis sama loppe? Iya. Eh, cipuru kanne. Nah, sayang. Bari bahasa ini tu nani kanreta. Maele mopi engkani tu nanreta. Engkani tu okko ilalang rice cooker e. Iya tu balere si makkaju e. Engka tu biasa lamari upenrekang 20 tahun yang lalu, engka tu ilalang engka tu. Ko pura ko manre bissai pennemu, ah. Oh, Masya Allah. Coba. Iya ko engka makkunrai makkoro ko Kampong Baru, tabe pae, melo tulung aja tasalai, Pak, aja tasalai. Tambai, tambai. Iya ko engka makkunrai nagora-gorai bawang mi lakkainna, Pak. Tambai. Iya. Ya, iya, tatambai. Pada iya ko bolai, Pak, ko bola memangi. Kalau mana, mana, sampai ko tu. Potong mati itu video ini, ah, aja mau itu. Cut, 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 cut. Aja mau patalir. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya, Pak Ibu, tabe, sebelum kematian ini datang, maka marilah kita bersiap untuk menuju kematian itu. De, ini rusak, Pak Ibu, okko moto jokkata, jokkata, wih, namun kasaki pukat, okko masih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ih, inai sedeng jo mate. Ya, okko moto tu, Pak, jokkata, jokkata, di. Nai sedeng mate, nakana. Ih, ideng ballo. Nang ideng baji ne mate ya, ideng ballo sedeng. Okko moto tu jokkata, jokkata, Pak. Makanya sebelum kematian itu datang, tabe. Iya, Ibu. Ibu. Jangan sampai maegani buruk kerudung jibla. Iya, jilbab. Pattuju bawang ni. Maegani buruk jibla, besti. Makanya ipakanjakiwi yang pertama, idi makkunraie, mappasang-pasanga, saya nasihatkan ki Bunda, perbaiki hubunganta kepada suami. Di, kalau mau ki masuk surga, perbaiki suami, bahagiakan suami. Oh, besti, meloki kamu segi rahasia anu rani we? Iya. Rahasianya laki-laki itu, Bunda, ada di mata. Aga? Hah? Matahari. Hanya tongan, ada kajili-jili. Sumber kebahagiaannya itu suamita, Bunda, ada di ma? Kalau suamita puas matanya, tena mo nakana kacini-cini tu pantaran, tena mo. Makanya puaskan suamita, Bunda, di rumah. Pak di? Agaya ki aja pa nalopi botting apa ki magaya. Pak di? Iya, pa napake manengi bajunna makanjae, melo pi lo bottingnge. Wajar kalau suamita kacini-cini ri pantarang. Ewo. Wajar ko yang lakkaita, kakita-kita na sama lagi. Makanya ya ko napoji wi lakkaita mita makkunrai mappake baju renang, melliki baju renang. Kurangi bapak, Pak, sayang, aga ki mupoji, iyaro makkunrai mupoji magai. Iya ko mupoji mappake baju renang, alliang baju renang. Makkeda lakkainna kenroko melo nange. Ri kasoro ka. Bahagia, bahagiakan saya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, ayo, baik-baik sama suami. Kita juga, Pak. Bapak, baik-baik pergi sama sayangi istrita. Iya. Jangan sembarang saja dipanggil. Iya, ko to bila baineta, Pak, tasayang sa. Ternyata sumber pahalanya seorang suami itu dalam rumah tangga ketika dia memanggil sayang. Mam, woi, ci, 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 ci. Tabe, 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 Pak, di. Iya tu makkunrai, Pak, tau matekko itu makkunrai, Pak, di, Pak, di. Apa mule kasi ele, moto iya ele, Pak, majama, iya pa napaja majama makkunrai ko matinro. Betul, Ibu? Makanya tasayang-sayangi, Pak, Bapak. Sayangi. Nasaba iya ko tasayang moi baineta, Pak, namu pekkogi tekkona, agi tasurangi iya ko to najama. Iya ko tasa? Betul, Pak Sidi? Tapi iya ko oi, pasti makkeda, "Apa?" Iya ko de tasayangi, Pak, liwa pialena, Pak. Budi? Oi, apa ji? Pasti makkoro jawabanna. Tapi coba gare tasayangi, Pak. Sayang. Iya, awe sadanna, Pak. Kenapa? Karena dia merasa sayang. Iya, ko de tasayang. Oi, apa ji? Alangan jalo ando ko te. Angke. Makkomi rupa. Tapi coba gare tasayangi. Sayang. Alangan jolo ando yoko tu sayang. Wih, kalau manganna jokka. Oke, oke. Dengan apa sih? Kenapa? Karena dia merasa diharga, merasa dimulia, merasa apa? Sayang. Makkuani lo kapang wala siparang-arang, apa ibu aja nak makkutana, maka ditambai juga tuh, Dek. Apa? Makan jati di sini. Iya, iya, jamai, jamai. Engka jalangkote, engka jalangkote. Aha, paressa itu jalangkote, Bunda Besi. Iya, ko makadang itu jalangkote, makko tu kadona Nabi tiku, makko ke, ke, ke. Mau masa kamai, ke. Mabbatu ni. Makkoni ro wala siparang-arang, apa ibu aja nak makkutana, maka ditambai piga to, yang jelas melo nappa aja. Idina, monroni. Mudah-mudahan insyaallah. Ayo, tadi tuda-tuda tayoni insyaallah mancaji tuda-tuda napabbarakka Puang Allah Taala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Intinya tabe, Pak Ibu. Aina ma takunu yudrikumul maut. Kemanapun kita berada, kematian akan senantiasa mengikuti, mengikutimu, kata Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? Al mautu babun, iyaro mateang siddi pintu. Wa kullun nas dakhilu, dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Baik, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Illo doangang alena keluargata, silessurata almarhumah Ibu Baji. Mudah-mudahan insyaallah rilonganang ke kasihan pabicini dosa-dosana ko Puang Allah Taala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة Ibu Baji. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu sehat? Ibu? Sehat mana moki? Alhamdulillah. Namu tena doi, Bapak Ibu, yako sehat jaki, alhamdulillah. Namu de gaga doi, yako to sehat moki. Bade? Daripada mega doi na to malasa, Pak Ibu. Kira-kira kega tapilih? De gaga doi tapi to sehat daripada mega doi na to malasa. De apa gaga pilihan? Ya makanja Ustaz mega doi na to sehat. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tette siaga to paja matasia. Ye. 12. Melo mabbuno, Ustaz. Tette siaga, Pak Ibu? Ye, tahammuki katele latu tette 11. Tahammuki, Bu? Tudang-tudang nakki melo karewaya. Kutahang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.